It wie hjoed foaral de wyn dy't it kâld makke. De wyn út it noardeasten, krêftich oant hurd betiden stoarmich yn it Waadgebiet. Ja, en dat alles by in temperatuer fan om en de by nul, krekt der even wat boppe, krekt der even wat ûnder en dan ha je it net oer echt winterwaar. En dat echte winterwaar komt yn it wykein wol werom. Jûn en fannacht noch altyd in protte bewolking, soms wat lichte snie, mar ek wol wer drûge perioaden. En de temperatueren, ik tink toch dat we ûnder nul útkomme, sis mar min ien, min twa graden en miskien hjir en dêr noch in graadsje leger yn it súdeasten. En dan spilet dy wyn noch altyd in haadrol. Dy komt út it noardeasten wei oant noarden en dy is meast noardoost, matich oant krêftich, kust en Wadden hurd. En dan moarn. Moarn hawwe we it ek alwer oer in meast bewolkte dei. In bewolkte dei, sis mar. Út en troch wat lichte snie, yn de middei wer drûge perioaden. Moarntejûn, krystjûn en krystnacht miskien noch wol wat lichte snie, foaral ek yn it kust en Waadgebiet. En dan de temperatueren moarn oerdei wer om it friespunt hinne, nul, plus ien. De wyn noch altyd krêftich oant hurd en dy komt út noard-noardoost wei. Dy makket it foar it gefoel alwer folle kâlder. Yn de nacht lichte froast. En dan sette we op nei it foarútsjoch. It winterwykein, it krystwykein. Wol, winterwaar is it folop op sneon, earste krystdei. We hawwe it oer in temperatuer oerdei om en by de nul of min ien. Yn de nacht toch noch altyd sa'n min 5 graden, sis mar matige froast. En dan is it echt winter. En noch altyd in kâns op in sniebuike, mar dat jildt foaral foar it kust- en Waadgebiet. Dan sette we troch nei de snein. Miskien letter wol wat lichte snie. En fierders oerdei ek alwer om en by de 0 graden hinne. Of der krekt in graadsje boppe. Yn de nacht noch wat lichte froast. Moandei ek wat snie, mar dan komt de kâns op rein of izel ek al tichterby. Oerdei krekt boppe nul, yn de nacht wer wat lichte froast. No, sa kwakkelet it wat troch. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.